Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añárar dujja Ruáingga báiyain bóinain? Acá gorí onára beggún gom asó. Alhamdulillah, onárar duar bóta Allah moriyó aram raikké. Ar onára ze ze mazé asó, e mazé Allah onáráre hámica sóhi salamote rakíbolla hámica onárálla dua gorír. Te acá gorí onára de asé añárálla dua gorór bóli. Tóile aijja 22 tarík Julai 2021, bicíbbaror din ekkán milicár hóbor loi de asé onárar muúntu házir óiyi. Toi e hóbor gán óilde de asé fulice fulic dóijje de ekkán hóbor. Toi fulice fulicor kiyólla dóijje de yíanore de asé añára nisor mikká lami saiyúm. Nisor mikká thenare de asé ki fulice fulicor kiyólla dóijje hoódde yíanor mutalek añára kessú zanibálla bóliyaré kucíc goijjúm. Tóile hás gorí hóbor gán óilde de asé 20 taríkor hóbor, yíanore de asé 21 taríkor mazé pablic goijjé, yar bade aijja 22 taríkor mazé aññí de asé onárar muúntu loiyaré házir óiyi. Toi yíanottú kessú hotá onáráre buzái dim bóli erada, onára dua goillé Allaye rahám goillé eriya. Tóile se añára hotá lamba no gorí añára nisor mikká thenare añára news yíanor mazé ki hoódde añára ekkána gorí sai. Tóile hóbor yíanor mazé likédde, Kaijangor eriyar ekkán bálair zimmadar Kitwa fulic. Bálai yíanor zibá dhoóñr boro asé, boro híba eriya, híba de, híbar lamattú aró tin zon fulic loiyaré de asé, tará sair zon. Baáttu sairgúa awam maiyafua, pablik maiyafuain eriya. Tará ancto zon miliyaró bálai híanor mazé uggúa especially rumor mazé zaiyaró tará kessú party goijjé, yáni enjoy goijjé, giyói de háilla házinna. Tóile ítara sair zon fulic edde sair zon awam maiyafuain, tará ancto zon miliyaré de asé Kaijang bálai híanor uggúa especially rumor mazé enjoy gorédde mamala yían de asé, malumat yían de asé, uggúa baáror pablik awam maincé zani faijjé. Íbaye zanonor baade de asé híbaye Pejabat Integriti Pemantauan Standar JIPS Bukit Amanor bálair hañsé de asé híbaye e inform gán de asé, e hóbor gán híbaye zanai diyé, giyé de háilla házinna sóba bade. Tóile awam manúic híbaye Bukit Amanor bálair mazé zanai donor baade híntu fulic aiyaró, fulic hín de asé direct bálai yíanor mazé góille, dendhíkka bendhíkka no firi direct turus de asé bálai yíanor mazé góille, góliyar de asé dui tala mazé uggúa rumot, dui tala uggúa rumor mazé asé tará sair zon fulic edde sairgúa maiyafuain híine. Tará ancto zon miliyaré de asé tará minum kerasing goillé nicá faní ókkol hár diriya, nicá ugair ókkol hár, ar zin ai kettom asé ín hár, ín háfiya gorí de asé tará fúañti fúañti nasedde héndilla de asé, í fulic zibá dóitto aiccé Bukit Amanor bálaittún híbaye de asé dikké en hoór. Tóile fulic híbar torfóttun añára hoódde ze thaim mazé híba hé zagar mazé foóñiccé, foóñiccé de ottór mazé sair zon fulic edde sairgúa maiyafuain híine ze rumor mazé hítara party gorér, enjoy gorér, nicá ugair ókkol háiyaró, rum híbar mazé zibá asól batti accíl, batti híbaré de asé hítara bondó goríyaró, hítara eggúa oppo batti fásang goijjé, batti óilde zibá húdun, gulgulli ekká dikká gúre de húdun batti asé, duwa lal, hala, ail, húdun comke de batti asé, héndilla eggúa batti fásang goríyaré de asé hítara híbar mazé gana gar, nasedde héndilla dikké en hoór. Yar baade aró hoódde ze sair zon fulic asé, fulic híinor bútore ezzon óilde inspector íba dhoóñr eriya óine, ezzon óilde bálai híanor zibá dhoóñr asé híte, yar baade de asé ar dui zon óilde hítar lamat, ar ezzon óilde biyassa fulic. Te sair zon maiyafuain asé de, maiyafuain híinor bútore óilde maiyafuain de asé baáror pablik maiyafuain, hítarar boc óilde de asé 21 bosóror tuloti 37 bosóror dormiyan yíanor mazé en hoitó sar. Yar baade ze fulic óiye de asé hítara dóribolla giyé, fulic híbaye de asé hítara nicá ugair ókkol hádde híntu uggúa botol híbaye loiyé, ar kessú hítara nasedde ze uggúa batti fásang goijjé batti híba loiyé, ar hítara kessú microphone loiyé, híntu uggúa TV loiyé, hítara de asé híba kiyólla biccácolla. Héndilla kessú sis híbaye de asé hítara ze rumor mazé enjoy goré rum híbattú kessú héndilla sis híbaye loiyé en hoór. Yar baade aró hoódde ze sair zon fulicor bútore zibá dhoóñr fulicor boro asé, hítar edde hítar fúañti uggúa maiyafuaré endilla hóraf hámor mazé dikké en hoór, mani añárattú hoitó sailé biyossor endilla hoóde eriya óine, maine no goríbo onora. Zibá fulicor boro asé, hítar edde, hítar fúañti uggúa maiyafuaré héndilla dikké, ar de asé, ar 500 de asé ai kettomor botol dikké en hoór. Yar baade aró hoódde, Jabatan Integriti dan Pemantauan Standar JIPS Bukit Aman. Bukit Amanottún ze kissú fulic ítara dóribálla aiccé, híntu ekzon fulic zibár nam óiye de Datu Asri Ahmad, híbar torfóttu hoódde híbaye ítarar loi aró súal juab, ítarar maalumot iínoré saásita gorédde ottór mazé hítarattú kissú súal juab gorédde iínor fúañti fúañti hítara ziín gorér, ze hamor mazé asé, zendila enjoy gorér, híin dase sóiyi sóiyi belkúl golti de hían híbaye dase ki goríle mani loiyé en hoór. Yárbaade híbar torfóttun aró hoódde, ítara ze sairzon fulic loi aró ze sairgúa maiyafua loi tará bálair dutalar uore uggúa rumor mazé ziín tará enjoy gorér, enjoy híin dase sóiyi sóiyi dase SOP r uldha goijjé en hoitó sar, mani SOP, ziggúa hókumote SOP diyé, SOP híbaré dase hítara sóiyi sóiyi no mane, híanolla bóli ítara ziín gorér híin dase belkúl golti en hoiyóre dase íbar torfóttu mani loiyé yían en hoór. Yárbaade íbar torfóttu aró hoódde zibá Bukit Amanor torfóttu zibá fulic aiccé, híbar torfóttu aró hoódde híbaye ítarar maalumat iín beggúnoré saásita gorónor baade, maalumat iín beggúnoré saái baade ítara ziín gorér híin dase sóiyi sóiyi SOP longa goijjé, mani SOP r uldha ham goijjé en hoór. Yárbaade aró hoódde Bukit Amanor fulic zibár nam Datu Azri Ahmad, híbar loi dase BH Online e kontek goijjé de ottór mazé hítanor kissú maalumat BH Online e zani faribólla bóli íbar loi aró kontek goijjé de ottór mazé íbaye hoódde. Yárbaade Bukit Amanor fulic zibá Datu Azri Ahmad, híbar loi aró dase BH Online e kontek goijjé de ottór mazé kissú maalumat yíanoré dase BH Online e zani faribólla bóli aró Bukit Amanor fulic Datu Azri Ahmad loi aró kontek goijjé de ottór mazé Datu Azri Ahmade hoódde SOP zibá hókumote SOP buáiye, SOP íbaré ze honíkka no mane de óite gile ar endila golti ham ókkol goijjé de óite gile híba manúic zibá ók goi, fulic óile ók goi, awam óile ók goi, híbaré dase zendilla sáñza diya foré héndilla sáñza diyum. Yárbaade Datu Azri Ahmador torfóttun aró hoódde, ohónor thaim ibár mazé ítara sairzon fulic edde sairgúa maiyafua loi aró tará bálair dutalar mazé uggúa rumor mazé tará ziín enjoy gorér, enjoy gorédde thaim ibár mazé éçe dase óito fare ze honó biyaram ítarattú ezzonottú ezzone héçe farait fare, yáto COVID-19 biyaram ibá, yáto noóile oinno biyaram, ze honó biyaram dase ítara ezzonottú ezzonor héçe dase biyaram ibá farait fare en hoór. Yárbaade aró hoódde ekzon bálair zimmazar kituwa fulic hísafe híbaye zani úni baade no zane fán gorí aró dase héndilla kissú maiyafuain aní aró héndilla maiyafuain loi aró enjoy gorédde, golti gorédde, héndilla zani baade yó dase endilla ham gorédde, héndilla maincóre dase añára zibá 269 kanun zibá uforedde hoó diri añárattú óile, zibá uforedde asé híba mutabek dase hítararé dase sáñza diya zaibou en hoitó sar. Acá gorír eddúr dase aziyar news sán onora cúndor gorí buzí faijjó. Ar aziyar news sán gom lage de óite gile Rohingya Digital Studio re subscribe gorí rakó ar notification olla bóli bell icon ore sibi di rakó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.